Өзгөр, бізді кішінайы махаббат менде бұлай болсын деп тілегем жоқ. Сен менің өмірімді өзгерт. Мен кеттім, Жәлел. Демек, баланы асырамақсың. Бұлай келіскен жоқ едік қой. Тіпті баланы асырап алатын жағдайыңыз жоқ. Жұбайыңызды көндіре алмаған соң осында келген жоқсыз ба? Мынау не? Неке қию салтанатына сіздерді арамызда көруге қуаныштымыз. Айқыт Белген Дилек есен дейді. Айқыт үйленіп пе? Қазақстан ұлттық арнасында сенбі және жексенбі күндері Түрік телехикаясы Денис.